Bandaríkjaher sagður ætla að senda 5.000 landgönguliða til Miðausturlanda ásamt fleiri herskipum. Mögulega stendur til að ráðast á eyju sem skiptir höfuðmáli í olíuútflutningi Írana. Eitt stærsta snjóflóð í manna minnum féll úr Selskál skammt utan við Siglufjörð í nótt og einn sveitabær hefur verið rýmdur. Já, miðað við fyrstu mælingar þá er talið að þessi veggur hérna sé svona alltaf 7 metra hár og það þarf ekkert að dyljast neinum að það hefur verið kraftur í þessu flóði. Þið sjáum hvernig það hefur farið með þennan ljósastur. Vonir á 8.000 manns í kórinn í Kópavogi í kvöld á tónleika Laufeyjar. Sætaferðir hófust klukkan 5:30 og sumir eru þegar búnir að koma sér fyrir. Bara við erum búin að bíða og bíða. Þetta var sko, hún var búin að bíða þetta í fermingagjöf áður en að búið að ákveða tónleikana. Og nýfæddur fílsungi trekkir að gesti í dýragarðinum í Kaupmannahöfn. Gott kvöld. Ein stærsta olíubirgðastöð í Miðausturlöndum er illa skemmd eftir drónaárás Írana á Sameinuðu arabísku furstadæmin í morgun. Innviðir Írana til olíuútflutnings eru líka laskaðir eftir árásir Bandaríkjahers á Karg-eyju úti fyrir landinu í nótt. Olíubirgðastöðin við höfnina í Fujairah í Sameinuðu arabísku furstadæminum stendur í ljósum logum og starfsemi hennar er skert. Höfnin er eins og fjölfarnasta í heimi og staðsetningin gerir hana hernaðarlega mikilvæga í þessu stríði. Hún er austan við hið margumrædda Hormúzsund sem þýðir að olíuskip þurfa ekki að sigla sundið sem nú er lokað til þess að ferja olíu út í heim. Ef starfsemi birgðastöðvarinnar er skert er nær öruggt að það hafi áhrif á framboð á olíumarkaði sem gæti hækkað olíuverð enn meira en undanfarna daga. Fjölmiðlar í Bandaríkjunum hafa margir eftir heimildum að 5.000 bandarískir hermenn verði sendir til Miðausturlanda með herskipum. Kenningar eru að hermennirnir eigi að ná yfirráðum yfir Karg-eyju þar sem Bandaríkjaher gerði loftárásir í gær. Þótt hún sé afar lítil er Karg-eyja mjög mikilvæg fyrir Írana. Hún er 15 sjómílur úti fyrir ströndum landsins á Persaflóa og nær öll olía og allt gas frá Íran er flutt eyjuna og áfram út í heim, langmest til Kína sem er stærsti kaupandi olíu frá Íran. Á loftmyndum sést vel hvernig Karg-eyja er mikilvæg fyrir Írana. Hér eru hafnir eyjuna allt kring, það er flugvöllur og svo hérna sunnur á eyjunni eru innviðir til olíuútflutnings hvers konar. Og ef það er rétt að Bandaríkjamenn ætli sér að taka yfir eyjuna, gætu þeir hæglega sett olíuútflutning Írana algjörlega úr skorðum og skorið þannig á líflínu íranska byltingavarðarins sem græðir mikið á olíuútflutningi. Varnarmálaráðherra Ísraels óskaði í dag Bandaríkjaforseta til hamingju með árásarinnar á eyjuna. אני מברך את הנשיא טראמפ על המכה הקשה שהנחית הלילה צבא ארצות הברית על אי הנפט האיראני. זאת התגובה ההולמת למיקוש מוצרי הורמוז וניסיונות הסחיטה של משטר הטרור האיראני. Hingað heim. Óvissustig vegna snjóflóðahættu er á Norðurlandi. Stór flóð féllu í Siglufirði í nótt og einn sveitabær var rýmdur. Þó að það sé blíðviðri í dag hefur snjóað mikið á Tröllaskaga síðustu daga. Síðan á miðvikudag mælist uppsöfnuð úrkoma á Siglufirði og Ólafsfirði og yfir 100 millimetrar. Í nótt eða seint í gærkvöld fellur snjóflóð úr Selskál í Hvanneyrarhnjúki á Siglufjarðarveg, skammt utan við bæinn, milli Strákaganga og Siglufjarðar. Með við umfangið og breiddin á þessu, þetta er allavega 150 metra breitt og sé ekki 800-900 metra langt. Það byrjar hérna upp í þessari Selskál sem kallað er og er nær alveg upp í kletta og upp á brún nánast og út í sjó. Og þetta virðist að vera 2 snjóflóð sem að falla hérna. Seinna flóðið, tístarsinn í sikkur áttina. Fyrra flóðið stoppar hérna á veginum að hluti að ég fer hérna og sér hérna út í sjó. Veginum var lokað í gærkvöld vegna snjóflóðahættu og lélegrar færðar og því engin í hættu. Einn bær í Siglufirði hefur verið rýmdur á meðan óvissustig vegna snjóflóðahættu varir. Gestur telur að þykkt flóðsins sé alltaf 7 metrar. Þetta er mjög þykkt hérna. Ég geti séð að tækið hérna með í efstu stöðu og það nær ekki upp. Þetta er svolítið nokkrir rúmmetrar af snjó.
Snjómokstursmaðurinn hérna á talsvert verk fyrir höndum eins og þið sjáið. Þetta er ekkert smáræði sem hann á að fjarlægja hérna til að fólk geti komist leið sínar aftur Siglufjarðarveg. Og það þarf ekkert að dyljast neinum krafturinn sem hefur verið í þessu flóði, eins og þið sjáið hvernig það hefur farið með ljósastjöruna. Ég nú búinn að vera í nokkur ár hérna og þetta nú fyrsta skipti sem ég sé snjóflóð hérna niður. Ég fengi hérna skriðu hérna niður en bara í svipuðu formi og þetta. Þetta er með einn stærri flóð sem ég hef og stærsta flóð sem ég hef mælt og hef séð þarna. Gul veðurviðvörun tekur gildi í nótt og á morgun á Vestfjörðum og Norðurlandi vestra með norðaustan hvassviðri og ofankomu. Hafið þið eitthvað mynd af svona næstu dögum? Er áframhaldandi hætta? Já, vel því að náttúrulega hann á snúast inn á restanáttina og allt hvassa, þannig að bara ég vil á þriðjudag sem að við getum verið með viðvarandi fram að þeim tíma sko. Og það er sko náttúrulega hellingsnjór til þess að mynda þá bara, örugglega veika fleka og þannig að við þurfum að hafa mjög góðan varan á. Já, það við þetta bæta veginum Súðavíkurhlíð á Vestfjörðum verður lokað á miðnætti vegna snjóflóða hættu. Förum þá í allt annað. Meiri háttar fólksflutningar eiga sér nú stað í Kópavogi. Þar stígur skærasta stjarna Íslands, Laufey, á svið í kórnum seinna í kvöld. Gestir eru hins vegar þegar mættir og það er líka Þórdís Arnljótsdóttir. Þórdís. Það er ekki laust við að hérna fyllist maður stolti að því að hér er engin Justin Bieber tónleikar heldur okkar eigins Laufey sem að menntaði sig í tónlist á Íslandi og þannig að hér er fólk á öllum aldri og það eru búin að vera selflytja fólkið með strætó úr Smáralindinni og hverfi hérna er svona lokað í kringum kórinn þannig að fólk kemst ekki strönd hérna allavega svona fram á kvöld en síðan þegar maður kemur inn í salinn þá sér maður fólk á öllum aldri og klæðaburðurinn er stórkostlegur, það eru fólk sem stúlkur sem eru klæddar eins og Laufey og við hittum nokkrar svoleiðis hérna áðan sem voru að koma sér fyrir. Hvernig tösku ertu með? Ég er með tösku af albumcoverinu á A Matter of Time að Laufey. Lyftu mér, má ég sjá? Þannig að ég þarf ekki eins og að spyrja hvort þú sért aðdáandi Laufeyjar. Nei, ég sért það ekki. Ég elska hana. Já. En hvað hver ertu von á tónleikunum í kvöld? Ég er ekki alveg viss. Bara brálega skemmtina, ekki? Jú. Dream come true. Er þetta svona mæðgnaferð eða hvað? Já, heldur betur. Þetta er bara, við erum búin að bíða og bíða. Þetta var sko, hún var búin að biðja þetta í fermingargjöf áður en að búið að ákveða tónleikana. Þannig að þetta er síðbúin fermingargjöf hjá þér? Já. Þannig að þetta er bara æðislegt. Já. Og hún föndraði þetta sjálf. Hvað ertu með? Ég er með málverk fyrir Laufey. Og hvað á þetta að tákna? Bara flott blóm. En út af hverju eru þau svona klæddar? Ég var að fara eftir albumcoverinu á Spotify. Ég var að reyna að vera mynd blá og hægt er. Ég er blómaleg. Ég er Mei. Já, Mei er þetta sem að hún selur. Já. Fyrir mig þá vildi ég bara eiginlega það saman og mér finnst bara mjög gaman að vera í flottum fötum. Akkurat, það líka. Og hér er sá sem allt veit og öllu stjórnar, er það ekki Ísleifur? Jú, hér stend ég og væri sannlega ekki í viðtali nema því að það gengur allt mjög vel. En kannski svona blóðþrýstingur kannski aðeins í herralagi? Já, svona smá púls núna og það verður ekki smá þreyta í kvöld. Við erum búin að eiga heima hérna í kórnum síðan á mánudaginn og við erum eiginlega búin að vera skipuleggjandi í 2 ár síðan hún spilaði í Eldborg og hún hefur stækkað svolítið mikið síðan þá og þú varst að minnast á, þú finnur spennuna sko. Þú sérð þau eru öll í fötunum og hún er búin að búa til einhvern ævintýra heim og þetta náttúrulega seldi strax upp þannig að þau eru búin að sitja á miðanum síðan í september og þú bara finnur spennu í loftinu að Laufey er komin heim og er að fara að stíga á svið klukkan 9. 8.000 manns sem eru gestir, en hvað eru 500 manns sem undirbúa þetta? Já, þegar allt er talið með gæsla og barstaffi og tæknikrú og öllu, þá er þetta svona 400-500 mann sem eru á vaktinni bara núna meðan við erum að spjalla. En hefur allt gengið svona hnökralaust? Já, það er bara gengið vel og þetta rúlar mjög vel. Það er alltaf svona að koma þess að stað og opna og starta strætónum, en það bara flæðir allt inn, strætónir flæða, fólk flæðir inn, enga stíflur eða neitt og bara allt gengur mjög vel. Og ljúf tónlist sem að fólk fær í kaupbæti? Ljúf tónlist styttist í Elínu Hall og svo styttist bara í stóru stundina. Hún stígur á svið og
Náttúrulega eins og þú varst að koma inn á, þeir sem að spila hér áður eru Justin Timberlake, Justin Bieber og Andrea Bocelli. Þannig að hún bara, við eigum orðið superstjörnu og þetta verður aldrei skemmtilegt í kvöld. Og það verður örugglega tilhlökkun hjá þeim sem sitja hér í kvöld og svo eru aðrir tónleikar á morgun og þannig endar hún túrinn sín, hún Laufey okkar. Laufey okkar, Þórdís Arnljótsdóttir, þakka þér kærlega fyrir þetta á Kórnum í Kópavogi. Við ætlum eins og að fara í annað. Ráðherra orkumála segist skilja áhyggjur landeigenda vegna boðaðra breytinga á raforkulögum. Ekki standi þó til að raska eignarréttinum, heldur sé markmiðið að tryggja fyrirsjáanleika í raforkumálum og uppbyggingu innviða. Frumvarpsdrög breytingar á raforkulögum voru birt í samráðsgátt stjórnvalda í byrjun mánaðar. Markmið þeirra að flýta uppbyggingu raforku innviða, meðal annars með því að tryggja að ágreiningur bótafjárhæð eða lögmæti eignanáms verði ekki til þess að framkvæmdir frestist. Landeigendur hafa lýst áhyggjum af þessum áformum. Þeir óttast að verið sé að fórna hagsmunum þeirra fyrir hagsmuni stóriðjunnar. Ráðherra segir þvert á móti að verið sé að tryggja raforku dreifingu milli landshluta. Þannig að þetta skiptir gríðarlegu máli. Þetta er byggðamál en þetta er líka umhverfismál vegna þess að það er mikil sóun á náttúruauðlindum að orka sem þegar hefur verið aflað með virkjanaframkvæmdum, með tilheyrandi umhverfisspjöllum og svo framvegis, að svo orka sitji svo bara föst í staðinn fyrir að vera nýtt þá til, hvort sem það er til orkuskipta eða til verðmætasköpunar. Það er það sem þetta snýst um. Hann skilji þó áhyggjur landeigenda. Ég hef bara fullan skilning á því að fólk hrökkvi svolítið við þegar það er rætt þessi mál. En þá er mikilvægt að hafa í huga að það stendur ekki til að raska með neinum hætti eignarréttinum á Íslandi. Hann er friðhelgur samkvæmt stjórnarskrá og sönnunarbyrðin er alltaf á stjórnvöldum. Við þurfum að gæta okkar. Fullar bætur þurfa að koma fyrir og við þurfum að sýna fram á almenningsþörf. Þessu verður ekkert breytt, það verður ekkert kvikað frá þessu. Það sem skiptir hins vegar máli er að það sé fyrirsjáanleiki þegar kemur að innviða framkvæmdum. Það gildir fjarskipta innviða, það gildir vegagerð og það gildir svo sannarlega raforku innvið og þess vegna eru vel að geta til. Bændur, sjómenn og smáframleiðendur af öllu landinu kynna afurðir sínar á matarmarkaði sem hófst í Hörpu í dag. Þar má meðal annars finna hunang, handgerð páskaegg og þurrkað hrossakjöt. Við erum að fá framleiðendur á öllu landinu. Við erum að fá svona 40-50 framleiðendur sem að selja allt milli himins og jarðar. Það er mikið sérvöru. Á markaðinu getur fundið vörur sem þú finnur hvergi annars þar. Bæði sem eru svona árstíðabundnar og líka bara að það verið að framleiða eitthvað svona algjört matarhandverk sem að handgert súkkulaði sem er búið að nostra við yfir í soðin slög sem eru tilbúin í airfryerinn. Bara krakkarnir eru alveg vitlausir í þetta. Þetta er fyrsta skiptið þetta á Íslandi. Ég er með hunang í hunanginu mínu sem er hunang frá Peter Olander á Fagurhólsmýri og þetta er beitiling hunang í þessu og blanda saman við eplaedik. Svo þetta er notað svona sem vinaigrett og svo er mjög gott að taka svona slurk á mótana, styrkir og bætir og kætir heilsuna. Hvað eru þið með hér á boðstólum í dag? Við erum með páskaegg og svo erum við með handgerð páskaegg og handgerð konfekt. Og við erum framleiða á Siglufirði og komum hérna í dag til þess að vera með á matarmarkaðinum og selja hérna þessi súkkulaði vörur sem við erum að framleiða. Takk fyrir. Við erum til dæmis hérna með þurrkað hrossakjöt sem við kallum protein muns. Þetta er vinsælasta varan okkar. Þetta er eitthvað sem fer alltaf á öllu mörkuðum hjá okkur strax. Og svo erum við líka með hérna kryddpulsu úr ærkjöti. Og úr Hörpu til Danmerkur því fólk leggur á sig mikla bið í dýragarðinum í Kaupmannahöfn í vonum að fá að sjá nýjasta íbúan þar, lítinn fílsunga sem fæddist fyrir skömmu. Litli ungin er bara nokkur daga gamall en er strax orðin augasti dýragarðsvarðana. Jeg bliver bare boblende glad af at se den, og det kan jeg ikke gøre for. Elefanter er noget helt særligt. Gestir hafa streymt í garðinn síðustu daga til þess að sjá litla snáðan, jafnt ungir sem aldnir. Vi har fulgt moren, som også er født her, og faren, som faktisk også er født her, så det er en kæmpe stor ting. Jeg synes, den er lige sød. Og så prøver den bare at komme op helt selv. Det synes jeg er meget sejt med kun en dag gammel elefant kan gøre. Den lå nærmest på knæ, da den ligesom drikkede mælk fra sin mor. Det var virkelig sødt, synes jeg. Altså lige nu er snablen mest i vejen. Altså man kan sammenligne med at have rigtig langt pandehår. Den skal ligesom stryges til side, for at den kan komme op og patte. Jafnvel þótt fílsigreið hafi verið heila 22 mánuði í maganum á mömmu, getur það reynst erfitt að greina hana frá öðrum fílum í garðinu. Når man lige ser, at ungen går hen til den forkerte hund, så kan det se lidt brutalt ud, så skubber hun den væk. Men det er simpelthen for at vise ungen, nej, der er ikke mælk her, du skal den rigtige vej. Já, þarna var hún.
Den er jo også en del af fremtiden for et avlsprogram, for en art, der er truet og passer ind i hele Zoologisk Haves arbejde med at passe på biodiversiteten og de truede arter, så det er en god dag. Nokkuð sjaldgæft að fílsungar fæðist í dýragörðum, þess vegna eru dýragarðsverðir svona stoltir. Nu bare spurningen, hvad á fílsungin að heita? Vores politik er, at sådan en her skal helst hedde noget, der handler om de steder, hvor elefanten lever i naturen. Det kunne være noget geografi, det kunne være noget at gøre med det, de spiser, det kunne være en flod eller en nationalpark, fordi så giver det en anledning til at tale om de forhold, der er i naturen, når vi snakker om dem. Það kannski svolítið erfitt að finna nafn á fíl sem fæddist í dýragarði. Kannski best að spyrja bara dýragarðsgestina. Jeg sagde, at den skulle hedde Bolil, men det er jo ikke en pige. Den skal hedde Farfar. Farfar? Ja. Skal den hedde Farfar? Ja. Hvis den skulle have et dansk navn, så skulle det nok være Ole, synes jeg. Fíllinn afi, ekki vond hugmynd. Skulum kíkja á veðrið. Myndarleg lægð á Grænlandshafi nálgast landið í kvöld. Það hvessir af austri með slydduða snjókomu seint í kvöld og nótt og gul hríðarviðvörun tekur gildi á norðvesturlandi í nótt. Lægðin fyrir sunnan land þokast austur á morgun og vindátt verður norðaustlægari og seinnipartinn styttir upp á suðvesturlandi. Norðaustan hvassviðri eða stormur víða sunnan og vestanlands og hríð og erfitt ferðaveður norðvestan til á landinu. Hins vegar verður vindur mun hægari norðaustanlands. En nánar það eftir íþróttafréttir. Bikarmeistarar voru krýndir í blaki í dag. 25 ára bið HK lauk í kvennaflokki og háspenna var í karlaflokki. Deildarmeistarar voru krýndir bæði í úrvalsdeild kvenna í handbolta í dag og úrvalsdeild karla í körfubolta í gærkvöldi. Og Guðrún Karítas Hallgrímsdóttir sló eigið Íslandsmet í sleggjukasti á Evrópubikarmóti í kastgreinum á Kýpur í dag. Þetta og sitthvað fleira í íþróttum hér rétt handan hornsins. Rifjum þá upp helstu atriði þessa fréttatíma. Bandaríkjaher sagður ætla að senda 5.000 landgönguliða til Miðausturlanda ásamt fleiri herskipum. Mögulega stendur til að ráðast á eyju sem skiptir höfuðmáli í olíuútflutningi í Írana. Eitt stærsta snjóflóð í manna minnum féll úr Selskál skammt utan við Siglufjörð í nótt og einn sveitabær hefur verið rýmdur. Von á 8.000 manns í kórin í Kópavogi í kvöld á tónleika Laufeyjar. Sætaferðir hófust klukkan 5:30 og sumir eru þegar búnir að koma sér fyrir. Bara við erum búin að bíða og bíða og bíða. Þetta var hún var búin að bíða þetta í fermingargjöf áður en að búið að ákveða tónleikana. Og nýfæddur fílsungi trekkir að gesti í dýragarðinum í Kaupmannahöfn. Þá kom að lokum hjá okkur í bíli. Við kveðjum ykkur að þessu sinni með myndum frá Mývatni sem Hjalti Stefánsson tók nýverið af vöskum dorgköppum sem létu rokið og kuldan ekki á sig fá. Takk fyrir samfylgdina í dag. Verið þið sæl. Mývatnssveitin æði, alla sólarhringir, alveg stórkostlegt svæði fyrir þennan eðalinn. Mývatnssveitin æði, einstakt náttúrufar, förum þangað við bæði, eyðum tímanum þar. Förum í Mývatnssveit, reyndæri í Mývatnssveit, þó að það sé kannski gott að djamma á Húsavík. Þá Ásbjörg eins og algjör paradís. Á RÚV í kvöld. Stjörnubíó, heimildaþáttaröð í umsjón Ara Eldjárns sígildar íslenskar kvikmyndir. Í næsta þætti fjallað gerð víkingamyndarinnar Hrafninn flýgur frá árinu 1984. Ár mitt hjá Salinger, My Salinger Year. Myndin byggð á æviminningum rithöfundarins Joanne Rakoff. Árið 1965 ræður hún sig til starfa hjá umboðsskrifstofu í New York, þar sem hún fær það hlutverk að svara aðdáendabréfum rithöfundarins J.G. Salinger. Þungur hnífur. Þessi hnífur á að vera þungur. Hrafninn flýgur. Ungur drengur sér foreldra sína myrta og systur sinni rænt. Sem fullorðinn maður leitar hann hefnda og ætlar síðan að grafa stríðsögn sína. Áformin ganga hins vegar ekki eftir, þar sem ungur systursonur hans verður vitni að hefndunum. Nýr skemmtiþáttur að hefjast hér á RÚV. Ísland ekki tilbúið í það. Í hverju viku fæ ég til mín 2 nýja þáttastjórnendur.
og saman ætlum við að kryfja okkar litlu, skrítnu og skemmtilegu þjóð. Ég ætla að hósta þáttinn svona allan tíma. 6